Kami dari Taniaran. Kakak. Kami turut berduka cita, kami juga merasa kehilangan. Apalagi saat-saat terakhir, 2 atau setahun yang lalu, sering sekali Amang ini main ke Air Mawar, ke rumah. Selalu menengok kami. Selalu menguatkan kami, saling menguatkan di dalam keadaan sekarang ini. Dan terakhir, saat-saat sakitnya, hanya sering telepon ke Bapak Roma, sering menyuruh datang ke Antapani. Dan itu hal-hal yang selalu saya ingat, karena kalau telepon ke rumah itu sampai berjam-jam dan ketawa-ketawa. Itulah yang saya ingat. Dan bagaimana kebaikannya. 2 bulan yang lalu kami ke rumah kakak juga ya. Kami melihat gurunya Lola. Dan itu saat terakhir kami bertemu sama Amang ini. Kami percaya Amang ini sudah aman, nyaman bersama Tuhan sampai waktunya. Karena Amang ini orang baik, saya pribadi merasakan bagaimana kebaikan itu boleh dirasakan sama semua, terutama di Bandung Tengah dan BJS Bandung dan Cimahi. Kami percaya Amang sudah berbuat banyak untuk Silaban, bagaimana kami disatukan sampai dengan saat ini. Selamat jalan, Amang, Ompung Luka. Kami sangat mengasihimu, tapi Tuhan Yesus terlebih mengasihimu. Selamat jalan sampai bertemu dengan Bapa di surga. Terima kasih, demikian dari kami Paniaran. Mauliate ma di hamu Paniaran nami. Pinasahat ma tong tinoli, Datu Mangambe dohot Datu Gurua, marhus roha hamu. Jadi mauliate. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita sude. Parjolo dohononku, punguan Polsek Junjungan Silaban, boru, bere, MR Sipanur Raya, mengucapkan turut berduka cita buat kakak dan anak-anak sekeluarga. Songon au, sada songon praklasan dongan tubu, kebetulan au songon sada tubuan. Molo pengalamanku saleleng on, na huilala. Setiap ketemu sama abang ini, gagasannya atau keributannya selalu kritis membangun. Dan saya nggak nyangka begitu cepat dia pergi menghadap Tuhan. Jadi, menurut aku, wah, tolu hami si penasehat di kalender i, sekarang tinggal dua. Abang udah pergi. Berarti saya sama orang limpahnya, orang limpahnya. Pikir saleleng on, memang ndang pola godang kata-kata sian abang on. Pas sudah pernah kalau anak ini, dia selalu kritik membangun, mempersatukan orang. Dan nggak pernah kedengaran dia marah atau dengki sama orang. Selalu baik. Itu yang saya rasakan selama dia masih hidup. Waktu kita juga sering rapat, dia selalu kritikannya kritik membangun. Jadi, buat keluarga dan kakak ya khususnya, sama anak-anak, ke depannya semoga cepat terhibur hati kak sama anak-anak. Mudah-mudahan kesedihan itu cepat dilalui. dan cepat terhibur. Kalau saya berpatokan, Tuhan takkan memberikan beban yang berat buat kakak dan anak-anak. Kalau nggak bisa dipikul, lantaran bisa dipikul, makanya dikasih beban berat dan sanggup memikulnya. Untuk hari ini, malam ini, kita seluruh Posan Junjungan Sri Boru Bere Bandung Raya, sekali lagi saya ucapkan turut berduka cita buat keluarga. Mauliate ma, songon i ma hataku saotik, hata i tebal. Mauliate ma di anggi doli, di Toguan. Jadi, annon pe molo ketua, rap ma annon imana, molo parjolo manutup ma ketuanta. Songon i ma. Jadi pinasahat ma tu hamuna, tu ompung nami marga Mos. Sahata. Olo, annon ma i, sama-sama ketua na dua annon, annon ma i, parjolo ma imana, imana ma muse annon manutup ketua, i do maksudhu, ate, wah, denggan do songon i. Mauliate ma. Jadi hita ma, tu pomparan ni ompunta Toga Natorop, pasahat hata on, nga dison hata na. Ompu Toga Natorop. Halo? Wah. Mauliate ma di Tuhan, punguan na marhabot ni roha, punguan Saur Matua. Memang ahu do hatangku sebetulna na mudari adong acara saotik, alai dison hamu angka natuatua nami, tong do dohonon nami ala sahat nangkaningan tu Ompu Toga Natorop, dison do Ompu Anugrah, adong dope hita dison Ompu Toga Natorop. Songon hita. Songon hita. Wah, adong dohononmuna. Hah? Ima? Oh, i do. Turut berduka cita kami yang sedalam-dalamnya di parborhat ni natuatua on. Pas do songon na nidok nangkin sude, kita kehilangan satu tokoh yang sangat luar biasa di tengah-tengah keluarga besar Silaban, Borsak Junjungan, Bandung Raya, bahkan Indonesia, bahkan dunia. Tahun 2007, Ompu Luka Doli ini ketua umum, saya sekretaris umumnya. Bendahara Nainggolan. Di situ banyak pergumulan untuk membenahi punguan Silaban secara terorganisir dengan baik. Beliau adalah orang yang sangat terbuka cara berpikirnya dan semua bisa diterima dengan positif. Umur saya dengan dia terpaut 22 tahun. Kami bisa seperti teman, sahabat, seperti kakak dan adik. Tahun 2010, terjadilah tahun 2010, jam 10 di Bona Pasogit, salah satulah Bandung Raya penggagasnya. Kebetulan beliau ini adalah ketua umumnya pada saat itu. Hampir tiap minggu saya ke Boska waktu itu. Hampir tiap hari kami telepon. Kalau dia telepon masuk ke handphone saya, harus siapkan waktu 2 jam untuk ngobrol, karena dia sangat terbuka orangnya. Susah diputus ngobrolnya, karena banyak hal yang harus dibicarakan. Dan dia mau mendengar. Dia orang yang baik dan dia orang yang sungguh-sungguh ikhlas mengasihi semua orang, terutama Silaban Boru Bere. Selama dia ketua, 7 tahun kami bersama-sama dohot tamba ni angka dongan, dohot angka natuatua, terutama dison humas, angka natuatua nami dison, molo hami pada saat i hira trio kuekek ma hami, ketua, sekretaris, bendahara. Alani aha memang, saya pikir dia kedekatan dia cukup alami ya, tidak dibuat-buat. Itulah kesan yang mendalam. Kalau saya cerita mungkin 1 tahun nggak cukup cerita tentang beliau. Na parjolo dohonon nami margogo ma hamu inang, Ompu Luka Boru. Keluarga semua sudah mengupayakan yang terbaik untuk pengobatan sampai hari Minggu terakhir dia sudah tidak sadar. Inilah jalan yang terbaik dari Tuhan. Margogo ma keluarga. Semua keluarga bisa menerima, terutama Pak Luka, Albert, dan Laura. Jadi bapak ini sangat terbuka orangnya, karena diceritakan semua kepada semua orang. Namborunya, itonya semua diceritakan. Tanjung Pinang, Sirait, Jakarta, Namboru Ros. Semuanya menjadi kebanggaan Silaban. Kami ikut bangga. Tidak pernah tidak diceritakan semua ini tentang keluarga kalau kita ketemu. Artinya apa di situ? Dia itu seorang pengayom di keluarga. Pesan kami untuk Albert, Bapak Luka, harus masuk ke hubungan Silaban. Kau satu-satunya. Biar si Luka juga nanti bisa ikut. Jadi, itu jelas, ini udah kesekian kali saya bilang ke Albert, harus masuk kau satu daftar anggota di situ. Punguan Silaban BJS se-Bandung Raya. Untuk Laura juga, di mana pun berada, ditempatkan nanti. Jadi, tetap cari Silaban, jadi boru Silaban di mana pun berada, ikut punguan. Ia hamu sude ito, namborungku, margogo ma hamuna, Tuhan memberkati. Semua kita berduka. Songon na di bagas rohamuna i do di bagas rohanami. Molo siap mulak hamuna sonari, hami pe siap mulak do. Natuatua on sangat berharga di mata kami. Di depan kami sangat menghormat, kami sangat menghormati beliau, mengapresiasi semua apa yang dilakukan di BJS Silaban. Saya pikir semua mengakui itu. Saya tidak berpanjang lebar, selamat jalan penasihat kami di sini, mantan Ketua Umum Silaban se-Bandung Raya, karena namanya identik dengan BJS, Junjungan, Borra Junjungan. Jadi, di mana pun, di provinsi mana pun, kabupaten mana pun, dari Silaban. Junjungan Silaban inna, betul, ada di sini. Ada grup kita, Bandung Raya, se-Indonesia, semua mengucapkan duka cita yang mendalam. Tonggo pasahaton hita tu hamuna, sian angka Medan, sian Jakarta, dohot sasude, sasaluhutna di luat na asing, semua merasa berduka dan semua di media sosial merasakan duka cita mereka sangat mendalam. Itu pantas, harus saya sampaikan di tengah-tengah keluarga malam ini. Artinya apa? Selamat jalan ma di natuatua on, apa yang dia bangun di Silaban dengan keikhlasan, dengan sebuah pondasi yang sangat baik di Silaban selama ini BJS bisa kami lanjutkan. Kami pernah berteman, bekerja dengan beliau selama ini, kami bangga. Horas ma, horas ma sahalana, tu saluhutna hita donganna, dongan tubuna, pinomparna, sude angka sisolhot. Jadi, martude ma denggan sogot ulaon, sehat saluhutna, tarapul ma hamuna na sian Tuhan i, molo hami ndang boi mangapuli. Jala margogo ma hamuna na sian Tuhan i, terutama inang, ompu, luka, boru. Adong dope di partingkian marsogot di na mangapuli hita BJS Silaban se-Bandung Raya tu jabu. Horas ma di hita saluhutna, mauliate. Jadi mauliate ma di amang tua. Jadi, mana tau baru malah sanga kuare marokok hita. Ai adong so si Raja Nenggal. Sahata ma. Iya, mauliate, ingat tu mate. Jadi, cukup apa dulu sama. Sebenarna nga hubaen nangkin acara, ada bikin acara. Ala on na huetong terakhir tu dua-dua. Jadi, media sudah dapat acara di arah yang ketiga. Pinangon nangkin pola pajumpa ama. Ndang jauh beda nangkin ni Amang Samosir dohot amangku, hita sude. Baru sahat tu Bandung on, saya kenal bapak ini dari mana ini, anak Medan, Roy Martin, ningku do. Sampai tu Bukarjo. Memang kita sudah bukan. Kok ini mau datang ke Bandung dari Ronde dan Roy Martin, ningku, male ganteng nyono aku. Selalu do setiap pesta ikut di lambungku do. Terakhir pesta ni si Hakim, ngacik di mana si na enjoy. Na parpudi ma tanggal 10, parjuni ma na mulak. Enjoy di mana si. Alai tanggal 10, tanggal 12 bulan 12, Natal bersama Borsak Junjungan, nga tangi sarusia hubege marsahat ibana. Dua sepat au di gereja HKBP Bandung Timur. Lalu muse arisan na di ari Minggu i, di bagas ni Bapa Uda Roma dohot Jesaya, tiba-tiba segera didoakan dua sapat, ninna. Kok lupa saya doakan? Ro ma amang tuan, naeng ro ma au tingki ari Rabu. Sekalian rencana naeng adong gabe perjamuan kudus tidak tercapai. Adong hambatan. Tuhan sudah berkehendak demikian. Inang, dohot sude angka ibotongku, telah khusus sudah sudah. Mana cerita, apalagi kalau si Mamora. Kulangan tidak makin. Sudah khusus bereng. Dan saya kenal ompungnya, pada ingat tugu bersama di Silaban. Beliaulah. Di situ saya SMP udah saya kenal. Jadi memang berada di sini, dia hobi au. Tu natuatua i parmedan. Intina, mansai godang do na denggan ide-ide ni natuatua on, termasuk manang angka tulang pengurus. Kalau sudah dinyatakan hari H ni Silaban, setiap tahun ada hari H ni Roha akan dilaksanakan. Idenya yang paling bagus. Naeng dohononku, na so hona diteman ho pe sintua on, imannya sangat luar biasa. Ya, itu saya tahu. Dan sering saya komunikasi tentang gereja dan lain sebagainya. Beliau sangat eksis mengenai gereja. Jadi, didok on, dan jauh beda, memajukan marga Silaban luar biasa beda. Alani, nang na gabe na pahebat-hebat tu au, saya yakin do tu marga Silaban, dan tidak pandang bulu mau siapa pun orangnya. Ini na hubereng saleleng on, akan mengalir kepada Albert, itu saya inginkan di sini. Akan mengalir. Karena kita sibuk, kata kita luar biasa. Kita tahu bahwa saya tahu. Sering saya komunikasi dengan beliau. Nah, ini Roma. Mau telepon di mana? Kayak telepon. Sering-sering mau telepon dong sama. Berapa telepon? Ya, anak ini angkat. Lagi kambuh. Aman ini. Nah, kuat do sasintongna mangalo sahit na i. Selalu do enjoy ibana. Alai i ma tingkina Tuhan siberkehendak. Jadi kemungkinan ro do sogot ketua umum BCS sedunia. Sahat do hita pajuta. Telepon di Mantari tu sedikit berbicara. Jadi kata terakhir ma, no tu komandan on, memang molo sian haporseaon, ndang adong be hubungan mangkatai dohot na mate be. Tapi karena kedagingan, Bapak Lola, Ompu Luka, selamat jalan, kawan. Godang do ide-ide na siberlang sian natuatua. Alani, basi tu mangkatai au, na hujaga on na berarti akhir te mangkatai tu keluarga. Lam sulit ma au angka ibotongku dohot sude keluarga besar. Ompung si Lola. Angka ibotongku. Na burju do ibotongku. Selalu memajukan. Ise na tulang na i, ndang lebih jauh songon i sifat imana. Manusia pargaul do, pargaul do sude on. Sude do inda daon, baik angka dongan-donganna pe. Alani, na mulai pe marga Situmorang telepon do au. Situmorang. Ndang sai Situmorang i di mana, sai Sihombing do. Ai humate ba Situmorang di mana? I do adikku. Ternyata ro do ibana. Alani boru pardonganna. Naeng dohononku, hata ni si Johannes na diuahi ma pegang. Wahyu 21 ayat 4. Segala air mata terhapus karena yang kita adalah di Yesus Kristus. Amin. I ma dohononku tu boru dohot tu inang, tu hamu sude keluarga. I ma hata sian au. Mauliate ma. Mauliate ma di amang sintua. Jadi saotik adong do dohononku. Hata ni Debata na mandok, sidok mauliate ma mangolu di siala saluhut. Hata Hata ni Tuhan do i, manang songon dia pe bereng iba, ingkon do ho mauliate. Jadi molo sian natuatua on, na huingot do amang tua on, waktu halaho ketua. Ala ndang masa dope na jolo i marjalang-jalang molo adong angka ulaon. Aha ma idokkon natuatua on? Setiap wilayah ingkon mangalehon ma 50 songon ongkos sian parhata. I do ingkon imana. Alai wilayah i ndang mangalehon. Anggo bagasan ni imana. Jala na huingot muse pambahenan ni on ala dibereng do hami, opat hami dipajaitkon do jasnami pada waktu hagabeonna. Sahat do ma niba ate, sahat do tu ho ate. Hira hami na opat dipajaitkon on do jasnami. Ala dibereng imana angka ulaon i, sai huulahon hami. Pas imana muse ketua pada waktu i. Jadi taringot tu haburjuon ma sude i mandokkon na burju. Jala ahu pe hupatutu do na burju. Jala disarihonon do songon na hutongtong, songon di hami sebagai parhata manang angka parsinabung di tonga-tonga ni punguanta. Boha ma asa beres tahe angka ulaon ni silaban i. Hira songon i do di tingki i. Jadi mauliate ma. Sai sahat ma ho amang ba tu siamun ni Tuhanta i. Ai molo hata ni Debata tu ho, martua ma inna angka naung marjumolo di bagasan Tuhan i. Ai mansohot ma nasida sian angka ulaonna. I ma tu amang ba. Sai sahat ma ho songon na hutongtong tu siamun ni Tuhanta i. Jadi sude angka pambahenan i hamu do manjalo i anakku. Na uli na binahenna i jaloonmu ma i. Alai paling utama sidohononku dison nuaeng. Ai mangkatai on angka par Jakarta nomor 16 boi imana, i menurut maranggi. Jadi molo tu ho maranggi do ahu an. Ate. Maranggi do ma tu imana, maranggi do ma tu imana. Hata ni situatua, ai ahu rap tu si bahasa Indonesia. Sungkunan ma Indonesia na mangantusi ate. Haburjuonna i dohot paradatonna i na mangulahon di silaban. Unang diulang gaja inna bahanna. Unang diulang gaja bahanna, artina. Pambahenan na uli so tung so gabe diulang. Ulahon ma, lebih baik ma nian tamba sian na binahenna i, ingkon ulaonmu ma. I ma taringotna molo hata ni natuatua mandok, unang diulang gaja bahanna. Angka na uli na denggan na binahenna i, so tung diulang. Songon na hutongtong nangkin disan, termasuk ketua arisan huama, sai tarboto hamu hata Batak, apalagi anggi boru niba. Molo dohot tu arisan, tor hatop pe ma boto hata Batak. Ate. Nang songon i tu ito. Jadi i ma sidohononku tu hamu, pos ma roha. Molo parmateon on, roha ni jolma marsangkap dalanna, alai Tuhan Jahowa do patortor roha. Roha ni jolma marsangkap dalanna, alai Tuhan Jahowa do patortor roha. Rohanta i nian. Aut ma nian haruban jago mura. Alai ndang boi do. Alana samburu di Tuhan do hosa. Jadi ndang boi do rohanta i. I do umbahen na didok nangkaningan hata ni Debata, sidok mauliate ma hamu di siala saluhut. Artina manang songon dia pe na ro tu iba, mauliate ma i Tuhan. Molo di habatahon na mate ma pongkon, mangido tangiang na tompas tatari, partangiangan, eh? On ma ulaon saur matua be, i ma tingkatan. Jadi mauliate ma i Tuhan. Boi pe sabi ma na marpahompu, gabe boi taulahon ulaon saur matua. Jadi berarti i ma tingkatan ni sude parngoluon i. Jadi mauliate ma i Tuhan, boi pe songon i ma na denggan tabaen ulaon kan. Godang jolma songon na panonting, ndang boi dibaen songon na singkop. Molo tabereng do di masa na taon i sadari, ahu disi pe pangantusion di ahu. Alai ndang mungkin nian na mate i manarita be. Alai parngoluonta na mangolu on manarita be. Molo di waktu Covid, ndang boi tabereng. Eh? Di Covid. On ma tabereng aha ni Tuhan i tu hita, asa taboto songon dia do parngoluonta. On boru singkop. Tapatupa annon mambaen saulaon saur matua tu adat na gok, singkop nangkin tong ulaonmu tu hulahulanta. Mauliate ma i Tuhan antong, dipature Tuhan i lambok hulahulanta, songon i apala di bagasan tingki on. Jadi tarsongon i ma anggo sidohononku tu hamuna. Jadi molo tu inanguda, memang na rap mabalu do hita inanguda, alai umposo do tu sian au. Anggo au nga 75 taon au, nga matua berarti. Tong baru perbedaan hata na mabalu. Alai umposo do performa. Alai martamiang ma ho. Molo diingot ho imana, martamiang ma ho, marende ma ho. Na ro pandaon ni bolon i, i ma Tuhanta Jesus. Didaon ni na marsahit i, hisar dibaen Jesus. I ma ende. Molo tung marende pe ho nang ro ilum alai di bagasan ende i, gabe ro ma Tondi Porbadia dipargogoi. Molo poda ni situatua na mandok, na malo manortor do inna sega sampe-sampena. Na sai olo mangandungi, na sai olo tangis. Sega simarolong. I ma molo poda ni situatua. Jadi so olo ho sai tangis. Alai molo marhite na tangis tu marhite ende ma. Digogoi Tuhan ma ho ate. Songon i ma dohononku tu inanguda, laos songon i ma nang tu hamuna ate. Tamiang ma tabobo asa dipargogoi Tuhan hita. Nang songon i di hita, di pomparan ni ompunta di hera di hamu, saluhutna di angka na marhahamaranggi. Sai ma siajar-ajaran ma tu angka ari dohot tu ari. Sala nai apala sidohononku di tonga-tonga ni hamuna. Lumobi tu namboru, songon i tu namboru nang tu ito dohot tu hamu. Nunga bagak be ulaonta on taulahon saonari sahat tu marsogot. Di pudian ni on, ingkon umbagak ma baenonmuna, taringot angka songon dia na hombar i ma ulaon saur matua ate. Jadi songon i ma sidohononku di bagasan tingki on, Tuhan ma na margogoihon hamuna. Songon i ma jo hata sian hami. Jadi on pe nuaeng pinasahat ma tu ketua Bandung Tengah. Alai Bandung Tengah do ho, Pak. Pasahat ma. Punguan Marhahamaranggi, kembali kita berkumpul di sini di acara pelepasan abang yang saya panggil biasanya kami bilang abang, dia panggil saya Bapak Valen. Tapi kalau di mata saya itu lebih daripada itu, dia itu seorang sahabat, teman, guru, mentor, penasehat. Jadi apapun yang dibicarakan dengan abang ini selalu nyambung. Apalagi begitu saya lihat tadi foto awal itu dengan senyumnya yang khas itu, senyum peneduh gitu, memberi kesenangan, membawa kebahagiaan kepada kita semua. Jadi saya lihat itu dalam hidupnya itu yang namanya memuliakan Tuhan abang itu betul-betul. Karena begitu pernah saya tanya apa yang dimaksud memuliakan Tuhan itu membuat orang bahagia gitu. Jadi dengan senyumnya itu kita semua mempunyai kesan yang bagus gitu. Jadi saya dibilang mau berduka karena agak susah juga, karena begitu ketemu si abang ini selalu aja penuh dengan canda tawa, senyum. Jadi yang saya lihat itu kesenangan-kesenangannya gitu, kebahagiaan-kebahagiaannya. Jadi masalah penderitaannya begitu saya cerita pun kayaknya datar aja dia, almarhum itu nggak sampai sejauh mana, sedetail gimana gitu kan. Jadi sekarang abang saya lihat udah tenang, udah tidur dengan panjang, udah pulang ke pemiliknya. Kita semua bersyukur dan berbangga bagian dari menjadi marga Silaban. Apalagi sebagai penasihat dapat memberikan ayoman bagi kita semua. Juga saya di sini atas nama Bandung Tengah mengucapkan terima kasih atas saudara-saudara kita dari BJS, dari semua wilayah, dari hari pertama sampai nanti mungkin besok terakhirnya datang ke sini dan berkumpul dengan kami untuk ikut mengantarkan abang itu ke pemakaman. Buat Inang, Ompung Boru Luka, Albert dan Laura, jika memang ada kesedihan, ya wajarlah kita sebagai manusia. Cuma pesan saya itu sama seperti kemarin, jangan kita bilang kabut. Terima kasih. Mauliate di amang ketua Bandung Tengah. Jadi on pe nuaeng manutup, pasahat ma tu ketua umum. Mauliate ma di amang tumata. Punguan Saur Matua. sahat tu tonga-tonga ni keluarga, tu inanmuda, tu Bapak Luka ya, dan Mama siapa ya, Laura ya. Saya hanya mau mengatakan, yang hendak saya sampaikan itu adalah apa yang sudah disampaikan oleh Bapak dan Ibu di sini. Saya khawatir inanmuda dan anak-anak cukup letih sudah. Dengan waktu sekarang sudah jam, ya, besok harus ini lagi. Untuk kepergian Bapak ini, semua orang mengucapkan atau mengatakan mereka kehilangan. Kalau diukurkan, mungkin saya jauh lebih kehilangan. Karena memang saya sendiri banyak belajar dari beliau ini. Banyak belajar, banyak nasihat, dan macam-macam. Lalu kemudian satu hal juga, Bapak ini selalu posting ya di grup BCS Bandung Raya tentang firman Tuhan dan nasihat-nasihat dari Alkitab. Tapi sejak dari Selasa kemarin, itu sudah tidak ada. Ini salah satu hal yang hilang dari tengah-tengah kita. Doa kita adalah sebagai orang percaya bahwa Bapak ini kita yakini sudah dipersiapkan tempat di sebelah kanan Bapak, yaitu kerajaan Allah itu sendiri. Sebagai orang yang percaya, kita ikhlaskan saja, tinggal kita yang masih hidup. Kami hanya mau pesan kepada Bapak Luka dan Laura ya. Ini saya mau membayangkan posisi mama ini sekarang. Kemarin-kemarin dia masih bisa gitu loh, cengeng-cengengan sama suaminya. Bisa curhat-curhatan sama suaminya. Sekarang kan udah enggak. Dia yang mendampingi sepanjang ini udah pergi. Ini masih tegar kita lihat sekarang, apa namanya, karena bapak ini masih ada di hadapannya. Setelah bapak ini nanti kita antar gitu ke Pandu, tempat peristirahatan yang terakhir gitu. Ini akan semakin terasa. Ini akan semakin terasa. Jadi kami hanya pesan komunikasinya semakin diintenskan gitu ya, kita supaya kesedihan beliau itu, mama itu bisa lebih terkontrol lah. Kemudian juga saya mau menguatkan kepada bapaknya Luka. Banyak hal tadi yang sudah disampaikan tentang apa kecintaan bapak ini terhadap Polsek Tunjungan dari Bandung Tengah meningkat ke Bandung Raya, Indonesia, bahkan dunia, ya. Jadi kalau di BCS bapak ini udah termasuk kelasnya kelas dunia gitu. Bapaknya Luka nggak harus mengejar itulah supaya tingkatnya sama, enggak, enggak. Harapan kami, yuk gabung aja lah di situ. Gabung aja, tanpa bahasa Batak juga tetap ada siapan. Gabung aja di Bandung Tengah atau di mana. Supaya apa yang diperjuangkan Bapak ini paling tidak kita ikuti dengan memasuki punguan. Itu aja ya yang mau kami sampaikan. Intinya adalah Bandung Raya Borsak Junjungan Silaban boru, bere, ibebere, kami wakili menyampaikan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Setelah Papa ini kita hantar ke tempat peristirahatannya, BCS akan datang ke rumah untuk memberikan kata-kata penghiburan. Di situ kami akan memberikan lebih banyak lagi. Ya, itu aja. Sekian dan terima kasih. Mauliate, Amang Ketua. Jadi on pe, andorang so ditutup di bagasan tangiang. Jadi, asa hupaingot hamu manogot acara keluarga ala jam 10 do ate. Ingot hamu ate. Jadi on pe nuaeng hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Santabi jo di hita na mardongan tubu. Alana, ala kesempatan, pe hasa so mangaku so hami, pe adong mandok hata sepatah kata, wah. Gimana? Tapi, ini maksudku. Jadi, di hita na sakeluarga te. Sebelum annon jam 10, ingkon marpungu do hita jam 9. Acara keluarga. Mangan jamuan. Jamuan dongan, sebelum hita na marpungu jam 10, ba, ingkon maracara do hita keluarga i kan, jamuan. Boha? Na uli. Jadi, suang songon i ma di hamuna dongan tubu nami. Mauliate ma di hamuna raja nami, di hamu dongan tubu nami, suang songon i ma angka inang soripada. Marsomba hami sampulu jari-jari, pasampulu saur simanjujung, di sangapmuna dohot di tuamuna. Ndang tarula hami ulaon on angka raja nami. Suang songon i ma nang boru nami, anggo nang mangasaphon hamuna. Asa uli dohot denggan ulaonta on di jam 10 marsogot. Ala hamu do na huasaphon hami, pomparan ni ompunta BCS Bandung Raya, hita na mardongan tubu, boru dohot bere, ibebere, hamu do tong na huasaphon hami. Marpangidoan hami sian hasuhuton habolon on. Asa tung uli jala denggan, di jam 10 ria ma hita angka raja nami. Dilehon Debata ma di hita hahipason tu joloan ni ari on, di na mulak pe hita annon sian on, sian gedung on. Mandapothon angka keluarganta, di bagasan dame dohot di bagasan bisuk na sian Tuhanta i ma na maringanan di bagasan ngolunta tu joloan ni ari on. Nunga dipasahat hamu hata na uli hata na denggan tu hami hasuhuton bolon. Tarlobi ma tu angkang nami dohot ianakhon nami. Dijalo Debata ma tutu ngolu i. Sai siganjang umur ma nang di pudian ni ama na tahaholongi on. Dilehon Debata nang sitorop ni angka pinompar, i ma di anakhon nami, silungka nang angka boru nami. Situbuan ni boru, situbuan ni anak ma tu joloan ni ari on. Maminta ma tu Debata, mulai sonari sahat tu na marsogot, Debata ma na mamasumasu hita tu joloan ni ari on, asa uli dohot denggan mardalan tu hapataron inganan na parpudi, i ma ama na tahaholongi on. Asa dohonon nami songon hata ni natuatua, tutur ma inna duhur, tio ma inna rote. Hata na uli hata na denggan na pinasahatmuna tu hami, dongan tubu nami, paniaran nami, suang songon i ma boru dohot ibebere. Huampu hami ma nang martonga ni jabu, ndang muba nang mose. Hata pangampuon sian hami hasuhuton sihabolonan, hupasahat hami ma mardongan mauliate, hupasahat hami ma tu hamu pangkataion muse. Boti ma. Mauliate ma, jadi tatutup ma di bagasan tangiang, pasahat ma tu hamu ketua. Songon inang ala sudah ma. Parmusik nami, O Jerusalem kota mulia, i ma endenta, sengaja huboto. Mandok ma hita tangiang Ale Amanami. Ale Amanami, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia i ma na mandongani hita borngin on, marsogot ro di saleleng ni lelengna. Taendehon amen. Musik, musik. Tulang parmusik nami, na hombar tu son. Mereka uma sama sejarah kami.